L'injustice del mondo Quando la senti di cleptomania, la senti che la stai un sior che la ruba Il lader sior l'è sempre una malà, e il ruberici che l' fa l'enpassia Ma sedumant l'è un pover afamà, che roba una amicata e l'escapa via per lui Aghè n'insè una malattia che agh impedis d'avescondanà Insi al va al mondo E quando in piazza è incontata la teta scapa col pitur Gastai chi l'è la dì Lei è una bagasse Ma la ducasse scappa in America con la camerea dell'ambasciatore Grazie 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 Grazie